Kemudian adalah na cit saboh tinggai. Tuwoe lôn lakée meu'ah. Bolehkah seorang anak dinisbahkan kepada ibunya? Maryam, meunan Isa bin Maryam. Kon keu yah, nyoe kon cukôp ngon ureuëng meuninggai, Teungku. Tapi boh nan bak ujong nama, bak ujong nyan kon geunisbah kepada ureuëng syik, seorang anak dinisbahkan kepada ibunya. Makna dinisbahkan kepada ureuëng nyan, mungkin meunyoe lagée nyoe tulisan lôn tuan pun ragu, peue geunisbahkan kepada ibunya karena hana ayah, karena aneuëk di luar nikah, atau memang keugalak-galak karena memang yah geutanyoe hana padum na populer lam kawan, tapi mak sebagai ureuëng populer, maka geutanyoe adalah kon teunisbah nama, watée nama bak tulisan, kon keu yah, pi ikat ngon mak. Apakah hukum boleh? Maka nyoe lôn tuan tôb ngon Aceh Timu, Abi jaweueb di Aceh Timu. Abi jaweueb teuneulheueh, karena nyoe keu teuneulheueh nyoe tuan rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya kon tuan rumah. Tuan Aceh Utara man tersebut-sebut, lôn ibu. Ureuëng duek bak ceue, meunan kira-kira. Tinggai lôn tuan jawaban singkat mantong. Sidroe-droe ureuëng nyang geulahé hana ureuëng syik agam, tu boleh dibangsakan ataupun dinisbahkan kepada mak, lagée Isa ibni Maryam. Kemudian, apabila sidroe-droe aneuëk lahé deungon hana nikah, ayah hana, ayah luwa nikah, nyan geunisbah kepada mak. Lagée umpamanya, peue nama? Fajirah. Ya Fajirah. Ya. Ibna Fajirah, gitu. Kemudian, meunyoe aneuëk nyan na ayah dan mak, nyoe dan nikah nyang sah, nyoe geubangsakan kepada ayah. Tuan rasa hana lé nyang peureulée dan tamah, mahom pih. Jadi, sebagai penutup, mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah jawaban nyang ka neujaweueb lé Abi di Lhok Nibong, dan rupanya pakai akhé, pakai Walid nyoe, neulakée bah bak lôn dua ambil waktu. Kepada Walid, neulakée dengan hormat untuk memberi jawaban. Pada Walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya ka lheueh neubi penjelasan lé Abi tanyoe. Memang meunyoe haba Abi keunong that, bateue haba Walid. Karena rayeuk Abi ngon Walid. Walid nyoe lagée tingkat keuramé lé. Ha, ya, nyoe Abi ka troh ka kodim nyoe. Abu ka jenderal. Sebenarnya memang lagée nyan. Tetapi takalon dalam kitab, sigohlom takalon dalam hadis, sebagaimana geupeugah lé Umairah, mayat lheueh tatanom sunat tilqin. Fayuqalu lahu, "Ya Abdallah ibna Abdillah, ya Abdallah ibni Amatillah." Geubangsakan keu amah. Amah sang ureuëng inong. Óh lheueh nyan teuma, geupeugah, pakon geunisbah keupada ma. Geukheun lé Qalyubi deungon kheun nya ibna Amatillah. Duna tidak bapaknya, sitran alaih. Karena geutôb. Karena geutôb pakon? Karena nyang ka pasti nyoe ma teuh. Keu yah nyoe hai. Beutôi. Makanya nyang keujeuet jiciré lé awak bank batée neupeugah kartu kredit. Watèe peugöt kartu kredit, kartu bank, itanyong, "So, siapa nama Pak?" "Saya Nur Zahri." "Nama ibu?" "Sa'diah." "Kok nama ibu ditanya?" "Itu yang sudah pasti, Pak." Oh, belum. Rupanya ikalon ibarat Alyubi. Olehnya meunan cit dalam syarah Syekh Ramli masyhur pada hari kiamat, da'a manusia bi abaihim. Meunyoe uroe kiamat bi abaihim, deungon bapak. Tetapi, na dikaitkan nyan, ya abaihim adalah kepada bukan anak zina dan anak manfi deungon li'an. Leubeh-leubeh lom geupeugah, pernah dikhiarkan antara takheun antara fulan bin fulan atau fulan bin amatillah, intaha. Mengapa? Karena riwayat Tabrani daripada Ibn Abbas, annahu sallallahu alaihi wasallam qal, "Innallaha yad'un nas yaumal qiyamah bi ummahatihim sitran min ibadi." Meunyoe meunan bak ulôn tuan, barangkapeue jeuet. Tanisbahkan kepada bapak pun boleh, nisbahkan kepada mak pun boleh. Cuma pakon cit lé keu bapak, nyoe lakée meu'ah bak mak, karena mulia bak bapak. Nya keu jeuet lé geubangsakan ureuëng keu bapak. Karena ikraman wa tasyrifan wa takhsisan. Karena kadang-kadang leubeh derajat bapak, peusadia bacut keu bapak. Tapi hana kemungkinan na cit, kemungkinan. Karena mak geupacut, pih takheun cit meujan-jan. Jadi itu no problem bak ulôn tuan. Hai, walaupun lagée pulang pikir babu dia. Dan nyoe pun ureuëng haba balik tu. Ha, jadi mandua je. Ha, dan cuma yang biasa itanyoe adalah dengan nama bapak, ya sudah. Tapi yang beta dakwah tidak boleh dengan nama ibu. Ya? Ha, karena pada hari kiamat na cit hadis. Dan awak bank berkait dengan ibu cit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Dengan berakhir jawaban dan penjelasan uraian dari Walid, menisbahkan sidroe geutanyoe kepada baik ureuëng syiek agam atau ureuëng syiek inong, meunurot Walid bandua jeuet. Peue atra tapakée, nyang phon meunyoe leubeh sibagai takok meunyoe bak bank keu mak. Karena nyang mak pasti nyoe aneuëk, keu ayah jeuet nyoe jeuet kon. Nyang keudua, bak watée teuleuki neupeugah lé Walid, karena biasa ureuëng seubut nama ayah ngon seubut nama mak, bagaih weueh até seubut nama mak. Hai tanoh, nyoe si pulen aneuëk ureuëng inong pulen, weueh até jih. Mudah-mudahan phui na alam kubu. Mungkin di antara tinjauan-tinjauan nyang laén biet nyan. Maka karena nyan, menisbahkan nasab baik kepada ayah atau kepada mak. Dan juga nyang jaweueb lé Abi lôn nibong bunoe, baik ayah nyan hana karena lagée Nabi Isa, atau memang nyang ayah nyan memang hana karena memang bukan karena hana ayah, tapi hana yum yah. Neujaweueb lé Abi payah tamah, "Ya pulen binti pulan fajirah." Jaweueb lé Abi, "Hai pulen aneuëk ureuëng inong brok." Itulah binti fajirah lakheun. Karena droe teuh aneuëk si inong pulen dan lahé gata kon karena ayah teuh, tetapi karena buet curang. Man bak lôn sang sagai han tatem seubut meunyoe nyan kalimat ujong. Mudah-mudahan begitulah sebagai kesimpulan di dalam pertemuan pada uroe nyoe. Tentu sebagai ureuëng biasa, artinya bukan para rasul, juga punya keterbatasan dalam segala sesuatu kemampuan dan ingatan, yang mudah-mudahan sekadar peue atra nyang ka neusampaikan oleh para abu, demikian pula peue atra nyang ka tasaksikan, nyang paleng dikeue neukheun Abu Munawar, mandum laén leumui keu leumui sa, nyang leumui sa adalah atra nyang lheueh taék phon lheueh seumayang bunoe. Nyan nyang dikeue, pakon keu nyan dikeue, karena nyan mungkin muara kepada akidah, sedangkan yang lain adalah terkait dengan syariat. Demikian kira-kira hasil kesimpulan. Karena nyang persoalan nyoe kon persoalan akhirat. Persoalan donya, kon persoalan akhirat, adalah masalah talqin, nyoe masalah akhirat. Jadi nyang nasab-nasab, nyoe masalah donya, kon masalah akhirat. Ha, demikian bak ulôn tuan. Meunyoe masalah akhirat, mungkin dari karena itu ada nas daripada Rasulullah. Nyan na nas daripada Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibatalkan akan Zaid bin Haritsah, anak Muhammad. Muhammad itu bapak Zaid. Dibatalkan. Nyan masalah donya. Jadi, meunan cit masalah nyang teungoh tabicarakan jinoe. Masalah sabian rasa nyoe masalah donya, kon masalah akhirat. Teuma masalah, hai Muhammad binti Fatimah, itu mungkin dari karena ada nas daripada Rasulullah. Demikian dan terima kasih. Bék taba pembicaraan dunia kepada pembicaraan akhirat. Nyoe menurut ulôn tuan demikian. Meunyoe bak donya teutap han jeuet. Keu nasab nyoe nasab donya. Demikian bak ulôn tuan. Itulah yang kira-kira mempertempatkan kalau memang jeuet, tetapi menurut Abu itu ka termasuk alam kedua. Di alam yang pertama harus sebagaimana jalur yang kana, yaitu yah sebagai ureuëng tanisbah ataupun taikat nasab sidroe-droe manusia. Lalu apabila juga hana, mungkin hana. Ya, apabila juga hana, maka baru kemudian tanisbahkan kepada mak. Nyoe, memang hana aneuk zina, Bang. Terus tahu, kau tahu bangsa? Ya, kalau memang aneuk zina, menurut Abu, tabangsakan keu mak lam siri sebutan. Tetapi hana tatasawwa. Yah na, tapi soe nan karena ka treb. Ulen bin Amatillah. Begitu kira-kira di dalam panggilan. Tetapi namun demikian, dalam kenyataan teupeugét buku-buku rekening dan buku laén tetap hana jitanyong soe nan yah, nyang jitanyong soe nan mak. Nyan juga mungkin na saboh maksud awaknyan. Karena pakon? Mungkin yah lagée ureuëng keumoe jeuet beungeut. Apabila barang terjadi dalam buku tersebut, nisbah tersebut pakri, bak buku bank tetap ya mak. Kiban tapeugét mak nyang bu. Ka menunjukkan jeuet, ka menunjukkan jeuet. Ipeugét kon keu jeuet nyak, peue nan nyak jiteurimong geutanyoe jak keunan. Meunan. Jadi dengan karenanya pakon han jeuet keu dalé jeuet, karena nyang peugét nyan kon ureuëng teupeu ikôt agama, karena dewa nyan nurot donya cit meunan. Ngon geulap ngon agama, golom tanyoe meunan. Sehingga bék jeuet keu susah cit payah taubah buku nyan lam bak bank mandum. Lôn tuan rasa. Ya, Abu Mustafa. Kan nyang kana kesimpulan kiban. Han jeuet tahôi, han jeuet takheun. Ha, ya Umma Hani. Han jeuet. Ya. Ha, ya, bukan. Ya Ibna Ummi. Ya. Menurut Abu Pulo Gading. Nabi Harun, Nabi Harun geukheun keu Nabi Musa, "Ya bna ummi, la ta'khudh bi lihyati." Nyan peukiban. Keu Nabi Musa bak Nabi Harun. Nabi Harun. Bagus. Bagus. Nyan gét. Gét hai. Nyan adalah dalam syariat Nabi Musa. Demikian dan terima kasih. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, mungkin meunoe kheueh nyang biasa kadang-kadang na simpang siur. Na lagée meurumpok hideh. Pakon hinoe hanjeuet? Jih atoran hideh meunurot jaweueb linto. Nyoe atoran hinoe. Jadi atra juga ya ibna ummi la ta'khudz bi lihyati juga nyoe, tapi adalah semasa syariat Musa. Tapi nyang teutroh bak syariat beliau Nabi akhir Muhammad, hanjeuet lagée nyan. Kon dalam arti jih salah. Berarti jih nyoe atoran baru. Rasa lôn begitulah sebagai kesimpulan daripada hasil pertemuan pada uroe nyoe. Mudah-mudahan tambah ilmu bagi geutanyoe sebagai peserta, di mana nyang beurukon kadang-kadang gohlom teukuasai, insya Allah ka meurumpok, di mana gohlom padit na agak-agak rinci, dan pada uroe nyoe insya Allah ka leubeh agak rinci.